Phiyokjak kha tamo ba. Naithokma se bui se bara. Yang nahadi. Bisi burumno chini ker mwtai chwngno hamya chayani yakni kati rwui tonikha. Chini laibumani simi khulumjagwi phaimao chini mwtai, chini hao bini hamari rwmang tongthung. TTAADC ni wngwi chwng jotono kerni kha kaham tei chibai yapharo. Yoksajak ha, hani bwsarokni ha. Chini ha bo amswk naithok khamung, chini ha bo amswk tongthok khamung. Jodi chwng phiyokjak hwnkhe, chini hao tongnai tini chini takhukrok bohok thaisani bagwi khoroksa kwnwi takhukrok chwngno hamya sanairok sakni hao tongwi sakni hani bwsani birudde kok sana nanglak khamung phiyokjak hwnkhe. Yoksajak yani bagwi buini tola ma tongma bagwi jeswk dophani bagwi choba khai tongphano baksa buksu. Dophani bagwi choba khai thwinairokni bagwi kaham saya hamya ma sao bohok kisa se bagwi. Naidi phiyokjak ha bwswk se naithok kha. Bwswk se chwngsasa. Chini hao bo, chini Tiprasarok je tax rwmani central tei state no 10,000 crores ni rok tax rw chwng. GST o simi no 18% khe, 32%, 24% bo tongo. Omo hai khe chwng tax rwui 10,000 crores ni rok rang rwo. Chini development, chini amchaino naithothok, chini sasa, chini lukurokno chabai nungbai tongna bagwi. Phiya ba, omo hai khe chwng rwi maliya, a rang bebak chini dopharni amchaio, kubuni dopharni hamari o thanglai paikha chini kolomtwi. Naisukdi. Naisukdi. Yang bo naidi. So phaidi, himlai gana tei. Tei jara chwng logarnai phainai rok dakti phailai di. Himte himte lengya. Phiya ba phan tei kisa mana nango. Aboni bagwi norok dakti sichawi, bachawi phailai di. Chwng kwsrang wngna nangnai, kwsrang wngya khe o dopha salsa kwlwgwi thangnai. Yokjak dophani borokrok, oro hani borokrok bwswk se kwsrang. Bwrwi, chwrai, okra, chakra jotono samung tanglai. Kebo phano achukwi dialogue rwui nai, tas thwngwi nai, chuak nungwi nai, achuklai tonglaio. Joto mansak samung tanglaio, chubalaio, achugwi khe tonglaio. Karon chwng achugwi chana uansukha hwnkhe, cha dogano adda rwui tas thwngwi din par khe hwnkhe bwswk se chini khoti, bwswk se chini loss. Chini bwsa bwtwi rok ni bagwi chwng choba khaina nango. Choba, constitutional right ni bagwi jemon choba, tei rang puisa ajinani nukhungno hamari khainani bagwi bo chwng choba khaina nango. Aboni bagwi phiya ba rang puisa ajinani dophano phalwiya bolong chwng suklaiwi. Am bagwi lukurok, ani takhukrok, ani khajani bukhukrok, norok achugwi ta tongdi. Achugwi tongkha khe samung tangyawi jodi chwng dialogue rwui tonglaikha khe buini hamya simi se chwng salaina jora mano. Buino ekregwi nai phona hai rwi salaina simi jora mano. Phiya ba nok nukhung bo chwng saya, dopha bo chwng saya. Bwswk se naithothok kha. Uansugwi maya yokjak hani mohima bahai. Yang hathai o sakdi.